Ada pasan cik Pak. Jangan lupa Pak tu. Jangan sampai mengetik YouTube Sinar Padang siapa nan tahu. Kau ada apa ingin berapa pesta anak sunatan atau kabar ale untuk pernikahan. Undanglah Siril Asmara untuk main rabu petampi Pak. Aku nomornya Pak. 0821 7 9 51 11. Jangan lupa ketik Sinar Padang Official, ketemu sama album Siril Asmara. Allah di dalam anak rimau. Oba bururu somalang di dalam anak rimau. Rusolat tagale larang jauh dileriang latang abe. Urus solat tagale larang rantau oh diler yang latang onan tadilah kaset kambang olah nomor latigo kini lanyo masuk oka nomor la ampe
Ocalik lanyo YouTube larang rantau ola ado biola Tinggalna ya jomane alim lati duanya badani nyoto japui alim mateo sadang dia teh gumarang jaya harinan sadang tengah malam sadang oto bajalan juo sadang bajalan pae oto tadi tekalo alim dari ate oto sadang tekalo nyo badan alim awak tekalo mimpi tibo ala mimpi badan alim rasa si depinan mai mau ora sosi depinyo anama imbau jago lalim dari lalo setonyo jago dari lalo awak sadang di bangku oto mencali inyo kamu koto sadang malari kancang maalu nari tengah malam tentu lari oto nak kabaga penumpang tekalo sekutiko lari oto bertambah-tambah di sinan oto kok dilie alim mencali juo lari oto tando-tando larinya kancang dangadang lari 80 ado mencilok kat 100 ado cipi ado bili 120 lari oto kasuo hampir kilometer kajaba kaja tonggak kilo laraba-raba tonggak kawe tampak-tampak gambar tangkura nasi mandasi kasih alui buni babuni karekel jagung buni basi jalan gadang buni barabab baku capi buni bagandang besarunai oba itu oto dipandangin dak to bilang dola mo bana tando-tando larinyo kancang nambak cok pucuk dilancan bak kumbang putui talinyo nambak cok kucing lapesan jo bak balui digati kue bantu sarasa koto baru cokasi bungka kadatang bantu langki saulari oto tambah di kelok tambah kancang ba itu oto kabalari maalun gumarang jaya sadang di jalan oto tadi oto balari tarwi juo di sini ninyo pa oto dipandang sadang jalan oto kita bilang kalason jadi kok tiba di tikungan patah ndak tanggung kancang kalason bunyi kalason oto papa bunyi kalason pit bunyi pupuinya oto balari tarwi juo indak dibilang do depalamo disiko kalau lako dipandang maalun sajo badan alim nyulang lalok laba balik sadang nyolalok nyoate oto bajalan la tarwi juo
Yo indak to bilang simpang dape, indak to bilang simpang tinggal, kaja bakaja simpang dape, kaja bakaja simpang tinggal. Ba itu kalau kau dipandang kurang minyak bertambah minyak, kurang air bertambah air. Kok lapar supir lah baranti di lapau nasi. Ba itu jua pak Nabi aso di sinan kalau kau dipandang di mau toto tibuan di siko kalau dilihat lati boto di perbatasan lah sampai ke Bangkau ni tuan. Olah sampai ke Bangkau ni sedang nyoto kanai ate kapa kanai ke kapa gadang. Di sinan bapikir badan alim iyolah gadang kapan angko sabanya ikut to nanai indak nangkaram kapaga. Indak nangkaram do kapagadang nak lama kita bilangkan lah naik kapal otot tadi penumpang itu pulau. Kok kapalnya kalau dilihat cuy itu gadangnya kapal manandoan kapalnya gadang otolah banyak ateka apa otuane. Oh manandoan banyak oto naik kapal oto mewah lai oto truk lai mabus lai nyotronton ado prado lo sekalian. Oh naik ke kapal gadang tadi tumpak di badan diri alim lainnya oto lo. Oh naik lekapa sedang di atas kapal gadang lah duduk di bangku kapal ma'alun sawakatu itu lah tiba wakatu ya jangkonyo barangkit kapal gadang tadi. Barangkit kapal dari Bangkau ni lah merah nangkanya tujuh Oh malam merah nangkanya tujuh sedang di hati kapal gadang tinggal sedang hati kapal yo balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggal ninyo di hati kapal dulu orang di kampung kita sabui sia orangnya kita bilang ayah badan depi yo lah mande sekalian nama mak dari si alim mintu dari badan alim di sinan mande badan depi duo jo ayah badan ninyo antaro inyo nambah duo tigo jo anak badan inyo membawa supir nanelo
membawa supirnya seorang kabarangke ke kota Padang menyaran anak kuliah maka menyaran anak berkuliah bakatonyo ayah bake anak dua jo mandekan duanginyo onde depi anak kami batanyo mandena bake depi di mako depi ke kuliah atau mu ambil ke doktoran atau mu ambil perawatan atau sarjana ekonomi baitu kato badaninyo mandanga kato bantu itu menjawe depi anak inyo onde mande dangakan bana rencana di badan depi kuliah ndak nan lain mambiek bidang keguruan masuknya badan diri ambo kuliah KNP kota Pangadang masaran KNP kota Padang baitu bana kato inyo mandanga kato bantu itu lasana ngati badan mandi nanaya cuy tuju nan supir membawa to ayalah duduk di samping supirnya jo mandi di bangku tengah yo sadang di hati oto juo barangke dari pasar kambang kota Padang nangkanyo tuju di malo hati depi kana musanang bilo jo dalim kabatangamu dalim yo bilo jo dalim kabatamu baitu kato badaninyo indak to bilang lamu yo sadang di hati oto juo lape nagari pasakambang menampu daerah kasih putih ati di malo tak kamamang bilo sampai bermain Oto berjalan tarujo sadang oto berjalan yo di ma oto to tibo anak tibo to de olah penagari sisurantie tababang kampung lansano namulo damam depi di bapikir tekan ajo alim wakatu baduo tekan ajo alim wakatu badu orisinan supir oto tadi kurang minyak otonya tambah minyak siako namu badan supir yola anak pesakambang
Odisinan kalau dilihat pasar kambang daerahnya lawe kironyo nan supir membawa oto masih dusana inyo juo masih pemilih badan depi Osi ako gala jo namonyo banamo supir buyong idon tuan Obana mo supirnya buyang idon na alun idon membawa oto agak sajo di badan idon Oto balari kancang yu di ma oto tibuan tibo oto di daerah Batang Kape tuan Olah penagari Batang Kape manaki kabuki pulai di malo awak teka came bedo lambe muka sui sampai Iolah penagari bukit pulai menampu daerahnya sungai ni pala sampai oto Olah kapai Olah sampai oto kapainan lewat negari sipainan la nampak daerah Sago di makalama nasib makan gala alim tabayang yo Olah peda daerah negari Sago lati boto di pasar baru lah sampai oto keterusan menampu daerah jambatan di mata tatibuan sampai kaduku oto tadi tababang baruang balantai baru tibo di sungai lundang lah nampak negari si guntur tibo di bate si pasisir sampai kabungui oto tadi mendaki kabuki lampu menurun ke sungai Barame latarui oto berjalan sampai ke gawang oto tadi tuan Tantunya anak laka disaran Tarui kawa NP Kota Padang Itu kalau dipandang di sini ninyo kabak kuliah Yolah badan diri depi Nyo ambil bidang guru masa kutiko Iyo guru bagian agama pulo Itu dalam atikanyo Co itu dalam pengananyo Yo indak to etong lamo Sadang di jalan oto tadi Ndak lamo to di bajalan Tibo ditampe nanyo tuju tuan Tibo ditampe nanyo tuju Tantulah tibo tampe kuliah Tamui dosen di sini Nangka menarimo anak kuliah Baik tuju Olanan biaso
De inyo ala besaran biaya indah nang kurang diterima anak kuliah. Deklah diterima kuliahnya di sinan masuk WNP Kota Padang. De inyo lasa diterima dicari lo tampe kosting hingga tuane. Oh dicari loro tempe kontraan tempe kosana bakuliah. Biarlah mahanya membayar saja jauh dari tempe kuliah. Baik itu bana badan mandi. Baik itu bananya badan mandi indah dilamu do kita bilang indah disiko to bilang lamo. Maalun saja badan ninyo tampe tinggal lo dapet rumah kos lo dapet lah dibayar tempe sekali. Dek lai dakek dari tempe berkuliah barat tahun tempe nyo bayar nyo ambil selama 3 tahun mai. Manyo ambil selama 3 tahun nyo bayi kontan dia ya jo mandi tekajui nam punyo kos satu-satunya orang nambah kuliah anaknya dalam pendidikan niko baru nambah tamu 3 tahun langsung nyo bayi. Ba itu kata orang nam punya kos di sinan kalau kau dipandang bakato sekali apa jo ibu ne apa nangan banambo pak dangan lambo mangece. Na nambo pak nam pemilik kos nang kuado tal nambo tagado bananan bolarang. Atuh pak nang kambo larang nambo larang gadang bana membawa nyurang kara kos nang kokok lain pado ayah jo mande. Apalagi nyo laki-laki itu dilarang mati bangan apa Memandang kata bantu itu menjawab sekali laya badan depi. Ko itu elok mabuk kata badan liau. Ko itu rancak mapak kata ayah depi. Di sinan kalau kok dipandang indak tu bilang lamo bana. Arinyo sari tu rumah ko salanyo ambian salamo jangka 3 tahun. Naninyo depi ndak balik lagi tinggal di Padang sekalian kuliah 2 NP Kota Padang. Oh anak lah tinggal di tempat kos berkuliah. Wa itu inyo sekotiko. Onan mande balik ke kampung 100 ayah sekali. Namanya piroto lah jale don tadi. Ba itu kalau dipandang
Oh barangke oto nak nyolai barangke dari tempat kosana lapas sisi nak kanyo tuju Ola pasisirnya anak kanyo tuju atau pai si depi tinggalnya tarui masuk tempat rumah kos atau tiba di dalam tempat kosinyo tu tinggal sama seorang rumah sendirian karena monyo rumah kos anak kuliah kok gadang indak gadang mana kok kete indak kete mana sedang-sedang namanya pak ketua anak kini coy itu kalau kok dipandang oh sadanginyo duduk sama seorang ala kato badan depi ade inyo mengecek sama seorang oh kironyo lai baduo juo depi mengecek mangko baduonyo mengecek ado gambar si Salim salai disimpannya gambar Salim adonyo bao honyo minta kaeteknyo di korong kampung mengecek jo foto badan Salim monde dat Salim sayang depi kok tando ado dah udah di kampung yo dah Salim. Oh sekali seminggu dah bisa ke Padang sekali 2 minggu paling indahnya kok tiba udah di Padang kok datang ke Tampe Epi jalan-jalan ke Tapi Lawi kata ke jambatan dah Salim Siti Nurbaya dai Oh tapi udah lama rantau jauh ma bana lako rantau batuju ma bana negari nan udah pijak mudah-mudahan lai udah di Padang udah marantau laki bertamu awak dapat besuo itu kato badaninyo hoinyo mengecek juo gambar kalau na nasib badan depi opa Oh Jumat balai simpang lagan Oh rami malaki paneari marimbun kayu dalam pala katuko tumbuh dalam rimbo Ado banala gambar Salim di tangan yo pak Oh diimbau gambar ndak babuni dia agak-agak nak namu galak ke dalam jatuh dan Salim air mato yoda Oh ke dalam jatuh daya mato ba itu kalau kok dipandang indah tu bilang lama bana Oh sadang ditampek kos badaninyo iyo tampek kos turang kuliah inyo tinggal sadang coy itu to japui ayah jo mande sampai ke kampung Oh badan mande pa Oh sampai ke kampung badan mane lati boto di rumah Oh la turun ayah jo mande nani dola balik pulau to talata di Tampe Talataknyo di Tampenyo bakato mande badan depi onde dangala di mama badan Salim yo di ayah badan depi ode anak kita lah kuliah mo kita pai ke rumah mande Salim ke Tampe adik badan tuan to minta maaf kainyo tuan
La sadar lo mande badan depi di sinan kalau kok dipandang baru bakat tuaya badan depi nama mak dari si Salim onde danga di mande depi maaf anak kita minta onde danga di badan tuan mangkuawak ke rumah mande Salim katonyo anaknya lapai marantau kita meninjau-ninjau dulu. Ndak nasib, ndak dapet menantuan nantayo itu jodoh anak awak. Ndak bisa lo kita menaga ba itu kato badaninyo. Mendanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang barangke lainnya nambah duo karo mama ngande badan sak ngalim tuan. Oh hari nan sanjo asa sanjo itu sanjo bajawe dengan malam anggaran pukul 8 malam tetaga oto di lama rumah lah turun ninyo nambah 2 ya si depi jo mandenyo. Oh iyo kakak di mande Salim setonyo tiba di labu pintu baca assalamualaikum menjawe orang ante rumah pintu rumah masih terbuka Waalaikumsalam kato menjawe. Mencali mande badan Salim duo jo bapak sekutiko kira kakaknya nalah tiba membawa bininya sekalian tekajui mande badan Salim lah kakaknya berang pae hocik lai tuan lah kakaknya berang balik ayah Salim badan awak ba itu kato mande. Ho baru bakato ayat Salim duo jo mande badaninyo naiklah kakak sekalian 100 uninyo bagai duduk lah niai di kurisi duduk lah kakak dakek kami. Ho di sinalah duduk badaninyo barunyo bue anak temani talata aye 2 kali onde kakak 100 uni minum lah aye nan talata yo kak. Oh minum lah ni ya nangko tapi sabalun aye minum ambo ke kakak minta maaf ambo ke uni minta ampun yoni. Oh kami jani diberangi juo ni kami jan kak dibangi si juo kakak. Oh anak badan diri kami yo lainnya buyon Salim dek takui kabake kakak dek takui kakak berang merantau Salim kak. Oh anak kami yo kak nyo menangi manda Salim yo pak. Oh menangi taisa menangi bayi ibu jangan berang joka bagi kami Tuhan. Oh menangi badan mande Salim harapan kami kak badan Salim kami lagai bantu iko yo panolong kami lah tuo tapi ba mengabakan. Oh anak seorang kak merantau pulau anak seorang lapai pulau dek takui kami bagi kakak yo kak. Oh mandang kato dari adik baru menjawe nyo ayah depi onde danga di mande Salim. Oh nang kami datang kemari ndak ada berang seketek yo itu nang kawatanyo kan dia. Oh yo itu nangka kami tanyuan kama Salim pai marantau ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu menjawe ayah mande Salim deko itu kak di kami nak jale. Rantau nya 7 kami ndak tahu antana marantau nya 7 di rantau indak kak badut sana antaka mati. Oh anak ambo yo kae
hatta kasan say di tanah rantau yoka salim kete sabantu itu yoka rumah na ado kanyo tuju doka janjang na ado kanyo tingke doka na ado dusana na nyola jana kanyo jalang antaka sayo kai anak ambo tuan. Oh antaka sayo salim kami ba itu kato badan ninyo mencali adik manangi. Oh bakato kakaknya sekutiko jangan manangi piak nangi jua pui lalai aye mato jangan tangi talabie ba itu kato. Oh badan kakak pak ba itu katonyo badan kakak na malam semalam itu selesai mai minumnya babalie dek mencali kakak lah itibo tau be hati juaya salim tau be bana dalam hati oh Tuhan oh indah disikodo di palamu nak guno to etong lamo bana la sampai ayah si Depi ke rumahnya dua jo mandi badan Depi sampai ke rumah Sakutiko. Deklah sampai inyo ke rumah indak to etong lamo nak perlu dibilang lamo lata-lata oto di kandang inyo lah naik ate rumah. Deklah naik ke ate rumah. Ona malam semalam itu ala tidur serumahnya. Oh sekalo lalu hari siang dan pagi kalau dibilang tinggal naya cuman Depi dan Depi sedang berkuliah pak di kota Padang masuk WNP kota Padang inyo ambil bidang keguruan. Mbak itu kalau kok dipandang dijapui badan si Salim lah sampai inyo kapanyu berangan no Tuhan malah tibo inyo di penyubrangan alala naik balik ate oto barangke nak nyolai ndak guno to etong lamo ndak paralu to bilang lamo disiko kalau kok dipandang sedang di ate oto ju anggaran pukul 2 balik para siang ka masuk ke pukul 1 meningkat ke pukul 2 anggaran pukul 2 tapi sampailah oto ke Jakarta tandonyo tibo di Jakarta tibo di loket Rawang Bangun Yolah sampai ke loket Rawang Bangun deklah sampai ke loket Rawang Bangun penumpang turun keduanya
Yo harinan sadang badaro patang badaro la dengan sanyo la turun pulo la badan salim minyo la turun la dari yoto maalun badan salim tadi rumah na ado kawatu juma Marumanda ado doa kawat 7 halaman indak nan jale bajalan juot sama sorang Ari ado pak pukul ampe patang meningkat ke pukul 5 menjawi ke pukul 6 Ado lah pukul 7 sanjo nampaklah rumah badan orang sedang rumah tu masih tak buka Ado tempel ban pak di sabala baranti badan diri sang alim baranti lah badannya diri salim di sinan kalau kok dipandang indak to etong lamo indak to bilang lamo panas sedang baranti di bengke tumbuk duduk lainnya di palanta orang bengke di dalam rumah sadangnya duduk yo baranti onda 2 buah minta menumbuk karang bengke pak Yo minta menumbuk karang bengke Mandanga kato cuy itu de inyo bakato bakek salim baru menjawe badan salim da ambo dopak nempunyo bengke Nampunyo bengke tumbuk dalam rumah Nyo imbau sekali nyo sekutiko Satu nyo imbau diurang nak manumbuk Kalua pak nempunyo bengke tumbuk Satu kalua badan apa Ado orang kandak menumbuk onda 2 buah menjawi apa sekali badan ambo ndak sehat bana awak sakit badan manda Awak sakitnya badan mendamam tamanuang nampunyo datang pek penumbuk jauh pulau Yo baru berkata badan salim de apa nampunyo bengkel lai ada kuncinya cukui Biar lambo pak menolong menumbuk pitinya ambil di apa ibu awak diurang nangko apa Oh ibu awak diurang nangko ba itu kata badaninyo Bakato apa punyo bengke kok kunci nak nangka ditanyo kok kunci lengkap kasadonyo Awak menumbo endak talo Madisinan kalau dipandang barunya tolong disi salim Nyo ambil kunci sekali Nyo ambil obyang nyo sekutiko Nyo ambil obyang pembuka ban
alanyo buka ban elo-elo setonyo ban lah dibukanyo nambenan lanyo keluhan kurang angin tentu dulu diagi angin dicari benan bocor di sinan kalau kok dipandang kalau na badan diri salim sedang menguji benan bocor ada cerita tukang tumbuk mencari lubang dalam air ndak kanamu mato baba lalok belonyo hidup kabalang abie pae lah nampak bocor benanda inyo baru lawan daka ditumbuk naniko sedang tangi naniko lata boka pulau sedang menumbuk-numbuk onda sedang menunggu bantu itu onda bagantian lo tibo cie lai tadi dua pak onda nan datang kini bertambah lo dua lai lampe onda kaditumbuk mai malampe ondanyo kaditumbuk di sinan kalau dipandang lah salah onda sabua ditumbuk lo nan cie lai muju boconyo cie sajo indak nan duo boco benan ba itu kalau kok dipandang nyo calik juo diapa nan punyo bengket tumbuk kok mencali anakku bakar ajo awak lamulo di manumbo ndak batamu secapek nangko iyo capek mana pajako bakar ajo salah seonda nyo tumbuk kampe nyo piti nyo agian baki apa di sinan kalau dipandang bengket tumbuk alaka ditutui baru bakato badan apa onde nak kanduang namudoe badan nang jan paya la naik la dolu ateru oh mana naiklah dulu na ate rumah de apa bana na babaso la naik badannya dirinya yo satu la naik ate rumah la duduknya ate kurisi aye la tiba dak sang alim ngotuane oh ayat talata pengacok latibo minum lain nak talata cukup pengacok sekalian mandang apa nama nyuruh minum awak iyolah sedang awila minum salim oh apa la minum salim sekutik ko hendak to bilang lamo bana dak paralu to etong lamo
Desinan kalau kau dipandang maalun saja badan ninyo. Dek lainyo sudahnya minum batanyo apa sekali. Onde nak kanduang namu doai kapai kamano jalan kaki. Kama kau nak berjalan sama seorang. Mandanga katoco itu onde apa dengan bana. Moko baru sampai bana baru tiba bana di Jakarta apa baru tiba bana mapak di Jakarta baru sampai bana wak ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu onde nak kanduang namu doai ko iwang baru sampai di Jakarta dari mata dina kato apa dek mandanga kato rupo itu kalau nambah dan pak diri ambo ko datang dari Pangadang Pak Yo awak kau datang mapak dari Padang ma itu sekali kato Salim barunya apa kamanjawi ko iyo datang nak dari Padang di Jakarta di Matingga di ma alamat badanan mudo buli apa nak sanang pulo mandanga kato rupo itu onde apa serato ibu nanambo pak ke Jakarta ko ndak ada rumah nama tuju ndak do ambo bapa mili ndak awak ado bakal keluarga dusana pak nan jauh bana ambo sabatu pe marantau pak mawa sabatu mapak pe marantau ndak ado tampe batuju mandanga kato rupo itu manjawe apa jo ibu kok batu nak kamaran tau jangan pai kamano-mano apa lagai bantu iko apa latu dengan ibu disiko nak badan nang tinggal abean bengke tumbok nang ko angola bengke lo Ben bengkelo elo apa nak talo menumbola hasilnya ambil nak dina muda tapi batanyo apa dulu siak ko gala dengan namo na Siak ko gala dengan namo mananga katoco itu menjawe badan si Salim kok gala pak jo namo ambo banamo buyong Salim ba itu kato badaninyo barulah tahu namo apa manso si Salim nyo namo inyo lah tahu apa jo ibu baru apa lo lay kamangece namo apa ang bulie nak lo jale bulie nak tahu lo di badan apa banamo Pak Sumanto na
Oh apa banamo Pak Sumanto manto panggilan dari kawan namo ibu ang buli nak lo tahu banamo si upi neneng si neneng panggilan orang. Oh jadi jan payang ke mano-mano jo apa badan am tinggal jo apa nak di rumahku jan pai jo kanan lain na Nyoabean bilik sekalian yo diapa sama dengan ibu lado bilik sebuah di sinan kalau dipandang iko makamarna untuk salim kok lapa buliang bawa makan jan maraso nak malu-malu anggap sabantu rumah salim na anggap sebantu rumah salim cuy itu kata badan apa mandanga kata apa laksana hati badan salim onan malam semalam itu alalati dua sarumanya sekalo lalo aris yang sekalo lalo hari siang di sinan kalau dipandang indah to bilang lamu bana di sinan pagi sepagi itu tumpak di badan lah diri salim maalun saja badan inyo kalau nan salim kok dilik oh tinggal di hati rumah Pak Karajo jadi tukang tumbuh iyo jo apa sakutiko Tuhan oh iyo jo apa sakutiko abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan ala sabulan 2 bulan ado harinya sakutiko nan salim sadang duduk awak nan sadang duduk bana bocor lah onda badan orang dicali onda nam bocor pajatu kalau dipandang iyo nyosangan elok bana bantu gagawak ko tinggi oh bantu gagawak ko tinggi sedang nyonda bococo itu nyotumbo ditampe salim Tuhan oh nyotumbo nyoa ditampe salim di sinan kalau kok dilie
O maalun sajo badaninyo de ondalanyo tumbuk mencalik karajo badan salim sayanglah orang punyo onda Tuhan. Oh sayanglah orang punya onda di sinan bakato nam punya onda kironyo pak nam punya onda ndak orang sembarangan sajo. Oh kironyo Cino di galodo ba itu kalau dipandang bakato orang sekali siako namo badan Cino banamo along di galodo Tuhan. Obana mualang di galodo inyo kebetulan jalan jonda tadaga pulo nak bawanda bakato along kasalim monde di kanduang namudoi halibana buyong manumbo baakot bengke ndak bapagadang baako indak cukui baju wajua benan serato ban cukui kan alat-alat motor yo dia. Komandang kato bantu itu bakato salim sekutiko onde abang dangakan bana ndak awak dobang nempunyo bengke awak menumpang tinggal jo apa awak bukan asli orang Seko awak orang Padang di pasisi bang Oh awak orang Padang bang di pasisir ba itu kato badan salim mandanga kato rupo itu di sinan kalau dipandang. Jadi kini ambo batanyo ko iyo orang Padang di pasisir siako galayuang dengan namo mandanga kato cuy itu kok galajo namo abang tanyo yo bang. Oh ambo banamu buyang salim ba itu kato badaninyo baru bakato lo orang tadi. Oh namo abang ang boleh nak tahu kalau namo ang dia abang lah jale si salim namo do namo abang ang boleh nak tahu abang si along Cino galodo dia. Oh awak menggale dia de galodo cukui under di lalat onda ado di sinan kesadonyo banado benan punado stangado blok punado galosir tampe badan awak. Oh mandanga kato bantu itu sinan bakatonyo badan along. Oh abang batanyo ka badanang tumanan mudoi. Obatanyo abang kana mudo asa jo pengalaman jo lain pado menumbo. O mandanga kato bantu itu menjawe badan si salim. Hatinyo namo bang alat onda dia bongka masin biar pasang hatinyo motor roda duo ambo tu bisa kasadonyo bang Oh awak bisa bang kasadonyo mandanga kato rupo itu sinan bakato badan along onde dia kanduang si salim Lei sabananyo tu kato salim mandanga kato coy itu iyo bang kato badan salim. Oh kalau iyo dia sabantu itu kok iyo rupo itu kok lain namu badan ampai jo abang. Nan salim indah barugian bara barang seretu baik kadai abang lo mambian abang ambian tampe sepeta mbobuean ate namo salim utang nak tolong buangan sue jual alat nerdilonda die.
kadai badan diri abang tampeknya di daerah Cempaka Putih ado di sinan ruko abang dak ado lai bengke babuka kok namu buyong di sinan tagaan bengke babalik buka lah balik bengke elo mandanga kato coy itu kato sampai salim menjawe kok itu bang nabang kaban bara banyaknya anggota lo asa bang namu membantu bang Oh asa bang namu membantu ba itu bana kato salim yo kalong cino galodok ba itu kato badaninyo Oh kalau iyo dia sarupo itu mau paikin yang yo abang ke daerah Cempaka Putih wa ambil kunci sekalian Oh sure ado di rumah beko kita tu ka sure sekali to bue ate nutaris ate namo badanang punyo dia ate namo dia si salim punyo ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu sanang salim minda tabado tapi utang tolongang bayi jan baduto buyuang yoda ba itu kato badaninyo lat sanang hati si salim mangecek salim kapa onde apa sarato ibu Oh iko kodusana badan ambo nyobao karumanyo sainggo iko tampe ibu ambo karuma sana dolu gue Oh ambo karuma burusana ambo dolu mandanga kato rupo itu lasana ngati apa jo ibu jadi nak salim keto ibu jadi nak salim keto apa elo buyong bajalan Oh kota dagang nak tampe apa jangan sampai sagan pulo jangan sampai sungkan pulo datangi rumah badan apa yona Oh mananga kato batu itu sanang taraso dalam hati barangke salim Josia long menuju daerah Oh Cempaka Putih Pak menuju daerah Cempaka Putih nak lama kita bilangkan ndak lama ndak di bajalan di Pacapek kabasa ketek sampai ke daerah Cempaka Putih Oh sampai ke daerah Cempaka Putih taruh ke rumahnya badan along kiranya rumah badan along ndak bara jauh dari kadai ndak bara jauh dari bengke Oh di sinan kalau dipandangnya ambil kunci ke rumah bini along ada di rumah Oh siako namanya bini along lanyo kenalkan sekutiko sia moi cino sinan Oh ma Lanyo kenalkan kasih salim iko mabini dia badan kakak ba itu kato badan along basalaman badannya tumanyo badan salim yo jo bini badan along
Nak tawang dinamo kakak ko banamo siamo ima cino galodok samo dia tampe badan kami ba itu kato badan ninyo kadai udah 6 di galodok ko rumah tinggal di siko ba itu katonyo badan along kunci ruko ala diambil kunci bengke tadi tarui ka bengke josia long pai Otarui ka bengke nyo ajo sialong dak guna to bilang lamo ndak para lu dietong lamo di sinan kalau de pandang maalun sajo badaninyo ndak lamo ndak di jalan sampai ka bengke badaninyo di bengke dilie sakutiko bengke tu ado duo tingke di bawah tampe bengke Honda di ate tampe tidui inyo tuan di hati tampe tiduinyo ba itu kalau kau dipandang maalun saja badaninyo Hoalanyo bengke kata buka kunci lah lengkap kasadonyo isinyo besok dia kita lagi ba itu kata badaninyo di sinan kalau kau dipandang nanari sari itu si Salim tinggal di sinan lah mulai mama membuka bengke tinggal Salim sama seorang sialong balik ke rumahnya pulang ke rumah bininya tadi ondanya tinggal jo si Salim untuk keluar oh jalan-jalan Pak oh indah tabilang indah tabilang lamo banan ninyo Salim tinggal di bengke Honda gielo cie untuk beli makanan ko ado air kababali nak lama kita etongkan tiba di hari barisuknya lah datang barang untuk Salim ate namanya pekake Honda ate namo nerdil Honda cukui tiba di siama di sialong yo di bengke tampe badan Salim notanyo agian di sialong iko utang segalonyo nanyo agian yo Salim ba utang kasih along ate namonyo ansu mabaye barano tanyo sekutiko sebanyak 1 satang masa banyaknya 1,5 indak loeran do badan Salim kalau nyoalat nerdi londa sebanyak 1,5 itu biasa kata Salim nyo pareso bana barang nanti bos tengah do blok pun ado reng ado piston pun ado klip ado cukui sekalian ado batem yang ayam-ayam klip perpak cukui kesadonyo ado babenan seratoban cukui nyo agienyo di sialong mangkono tak sebanyak itu nan 1,5 pak kok dipandang indak 1.500.000 do pak utang nan laki indak 150 juta sebanyak 1.500.000 itu notanyo nanyo tengekan
Mamancalik salim namu manekan baru petambah picayo badan halong menghali pajako masalahnya nerdil onda sebanyak iko alat nanti bonyo calik sekile sajo baraninyo manekan nota. Di sinan salim kok dipandang maalun sajo badan salim agak sajo di salim tadi deklah dapik matampik coy itu. Tampik bengkelnya ada di bawah, kamar tidurnya ada di anjuang, ruko tu ada 2 tingkik. Di sinan salim kok dipandang mulai sumbayang badan sang alim Memulailah solat badaninyo meminta bakik nang kuasa ya Allah ya Tuhanku ya Allah pengasih jo penyayang murah-murahan rasa kiambo lapang-lapangkanlah pencarian tabaye juola utang diambo ba itu kato badan salim indah to bilang dolamu bana sedang di bengkel bantu itu alun ada orang membongkar orang lun tahu di si salim orang lun jale di badannya di sinan kalau kok dipandang baru nyuagi merek toko gadang nyuagi merek nyo bengke onda ala merek bengke onda si salim mana lengang ayang masih salim anak lengayang itu bana apa mereknya tumanyo bengke onda salim cuy itu gadangnya toko salim aisinyo panu apa kasadonyo abiari baganti hari lah mulai orang balanyo lah mulai orang bongkau Olah mulai orang bongkar onda dari seorang kanda badu otak sabui sekali dirang nanado diurang ado badakatan yo hebat salim urang kambang kecamatan urang Kau ingin mabian onda laki sudah laki yo barasisi yo bokala onda nyo kakatoko salim Topailah balanyo nyo kakade salim yo kabengke onda salim banamo rama urang lenga ayang pae Otak merek salim anak lengayang itu nan hebat mabian onda itu nan elok bongka masin itu nan santiang badaninyo ba itu kato badan orang jauh hampir orang lah tahu dek lah banyak orang nan tahu batumpuk tan onda nanti ba itu tampik bengke salim tuan Oba itu tampe bengke salim tio nandape jua bali pitila nyostor kasialong sesen indak nyotinggan nyostor abi kagalong kasadonyo
Abiari baganti hari, abiari baganti pakan, Nabi pakan baganti bulan, nala sebulan, 2 bulan, Nabi bulannya sebulan tu, tiba setahunnya badi cempaka. Olah tiala setahunnya pak tinggal di Jakarta, karajonyo tumanyo membengke onda, ba itu badan diri salim Tuhan. Oba itu badan diri salim de alainyo setahun lebih baru imbau di sialong isi toko panuco itu nyo panggil ke rumah di badan along ala datang badan salim baru bakato badan salim o abang dangakan bana di dua samang sabab ambo bapanggil. Oh kato sampai sebantu itu onde dia kandung salim dia Hoi ko abang nak kakak bagai mengece utang angkan sebanyak 1,5 M500 ba itu kato badaninyo Ho utang ala lunas kopi tiang masih balabi kama kopi ti anggunoan dia O kama kopiti kang gunoan ba itu kato badaninyo baru bakato badan salim onde abang dengan bana dangakan bana dindu samang kok dapet kanda badan ambok kana dondak ruko di samping ruko awak ruko tu sedang kosong bana cotanyo kana punyo ruko lena muinyo manjua Kok namu manuk samang inyo manjua di sinan tampik barang-barang tampik alat energi ronda ditampik kadai awak pembongkan alang kaelo bengke nangko mai Ode itu bananyo kandanyo ma badaninyo mengecek kalong bantu itu Oh di sinan kalau dipandang manyo foto kota ma KTP yang ma KTP badan salim agian KTP kambo ba itu keto badaninyo mandangan wak samang nama minta sialong cino galodo ba itu kalau kok dipandang siamoy nama bininyo di sinan kalau kok dilihat Nyo agian KTP di si salim KTP ala nyo agian nan salim pulang ke bengke ukuran lalo nyo lalo ukuran karajo salim karajo Tuhan Ukuran karajo nyo salim karajo ba itu kalau kau dipandang indah to bilang do pak bilang lamo Ondak guno do to etong lamo bana agak sajo dialong tadi nyo tanyo ruko sabala kiro nyo ruko yo kabajua Honyo ambil ruko sekali bara ruko tu diambilnya sebanyak 3,5 pai. Oh sebanyak 3,5 bara kopa rukonyo ambil iyo 31 M-nya 500 iba itu kato badaninyo. Alas sudah tokonyo bali la salasai rukonyo bali sureknyo atenyo namo salim 2 buah ruko si salim ba itu badan hodiri salim pa
dua buah ruko si salim mereknya sama keduanya si salim mana lengang sureknya agiannya mari sialong kabake badan diri salim ado sepikat ate notaris ba itu surek toko jota apa olah sanang juonyo hati salim bertambah rajinnya bau saoba itu kalau dipandang orang bertambah rami juo membongka onda bertambah banyak bagantian onda nanti bo 10 sekali datang sabale sekali tibo ganti benan jo ganti ban ba itu kalau kok dipandang ndak tabadodo orang nanti bo orang sanang jo badan salim di malo orang nak kasanang kok sempat piti nak babao boleh bau tang besok bayi tuan oh boleh bau tang besok bayi ba itu kalau kau dilihat indah tu bilang lama bana oh ndak para ludo pato etong lamo agak sajo di badan ni nyoma alun badan si salim abi hari baganti hari lah 2 tahun di Jakarta nanawa bertambah jaya lanyo duonyo ruko salim isi ruko panu sadonyo lata balilo Oto mewah pa Oto bali oto mewah cie ba itu badan diri salim Ondu samang bertambah sayang Oto nyo ambil pertuner baru Onyo ambil pertuner baru ba itu kalau dipandang ada inyo to tadinya agi merek sekali Oh ala mere nyoto nanailo ala mere oto salim si salim anak lengayang ditolong si kunci Inggris Orang ala mencali mere oto tadi samo kasadonyo mere oto Ho mere otonyo itu juo mere rukonyo itu juo Honyo rubah mereknyo nanado mereknyo dirubahnya si salim anak lengayang dapat ditolong kunci Inggris tuan Oh merek rukonyo pa itu juo 2 buah ruko si salim mereknya sama keduanya merek otonyo itu juo Honam piti bertambah namu ado harinya sekutik konan salim sedang menggaya malaga salim elo-elo Lah 2 tahun setengah pak di Jakarta di sini nyo pakai baju elok bapoto dake oto rancak nyo buik foto 2 buah
Nyo kirim foto ke korong kampung 100 sure nan salai cukui jo piti untuk mandi dari lengayang nyo kaditibuan. Yo barangke sure dari pos di Jakarta menuju pos di Lengayang ketampe mane Pak olah badan la salim ketampe badannya tuma mande salim nan masure ala diagian karang pos di Jakarta. Oh indah to bilang lamo banasari sawah katu itu indah di jalan sure di Palamo sampai ke pos Pasakambang. Tibalah di pos Patma daerah Kambang rang pos mantan sekutiko alamat sudahlah jale yo lamande buyang alim oh indah dibilang lama bana lah datang rampos sekutiko ditoti boinyo ditampe mande alim. Oh latibo di labu rumah baca assalamualaikum alaikum salam keto bapak jomande seto nampak rampos nan datang naik lah naik rumah yona. Oh naik larang pot sekutiko bakato mande badan alim duo jo bapak badan inyo. Onde nak kanduang rampos namudo ya sabab datang kamari nak. Oh baru bakato badan rampos iyo ko iko rumah mande alim ado masure dari Jakarta oh ado sure ma dari Jakarta mandanga kato rupo itu di sinan mande mangece iyo mana iko rumah mande alim. Oh mandanga sure dari Jakarta nak tangguang sanang hati mande duo jo bapak badan alim yo pak. Oh inyo sadang manarimo sure maimbau lorang di labu rumah. Oh sadang maimbau membaco assalamualaikum nyo jawe di urang nombor 3 alaikum salam keto menjawe iyo mande jo bapak alim cukui rangpos sekalian. Oh mencalik mande kalabu rumah iyo ke pintu rumahnya nanado kiro nan datang dak na lain iyo si Depi pae anak kakak tuan. Oh iyo si Depinyo anak kakaknya bakato mande badan alim. Iyo nak kanduang Depi nae lah nae ate rumah. Olah nae nyo badan diri Depi lah duduk dakek kurisi.
Oh di sinan kalau kok dipandang ramposnyo ala sureknyo agian adolo babungkuinyo sekalian babungkui lebar kok dipandang. Oh memang gak gadang pembungkuian di sinan kalau kok dipandang barunya di sinan kok dilihat. Oh bakato mande sekalian onde nak kanduang nak depina untuang bana si depiti boy ko ado sure dari anak mande yola dari badan alim katonyo datang di Jakarta yona. Oh mandang akato rupo itu tolonglah baca nak sure nangko bapak ndak pandai na tuli baca Tuhan. Oh ete ndak pandai dona tuli baca tolonglah baca sure dari alim itu kata badan ete duo jo apa sekutiko. Oh mandang kata rupo itu sanang taraso dalam hatinya ambil sure lah dibuka baru dibuka sure tadinya calik bana elo-elo. Honyo calik dalam kepala sure nyo baca assalamualaikum semoga mande dengan bapak sehat di kampung keduanya. Hoi koko sure mande dari alim lado di Jakarta alim tinggal di daerah Jakarta mande. Hokarajo mande membengke onda tetap membengke bantu dulu iko sure 100 piti untuk biaya. Oh badan mande yo mande ba itu dalam isi sure elo-elo mande di kampung baniat lah ya jo mande niat kana lima rasaki mande. Hola mojo lambe mande alim pulang mande to abean rumah badan awak to buwe rumah elo-elo pahlawan nonjak mande rangan lain Tuhan. Oh mananga surenyo bantu itu delah selesai surenyo baca manyo baca di badan depi manangi depi baca sure onde dalim sayang depi ndak ado basabui namo depi doda. Oh iyo lalu udah jo depi dalim oh ndak ado tekana badan depi doda. Ete jo apa nanta sabui ete jo apa nanta bilang si depina. Oh dakana doda limei ba itu kato badan depi Tuhan. Oba itu katanya nyoa badan depi nan sure sudahnya baca depi menangi nangi juo aye mato badarai-darai mau jalabe aye mato. Oh barunya buka lo na leba nambah kirim satonyo buka di badan depi. Oh satu tabuka dari tutui kironyo foto badan alim foto tuado dua buah apa oh fotonyo ado buah dicalik foto nan dua buah. Oh sadang bafoto di laman toko di laman bengkelnya bafoto bamerek ma bengkel sekali.
O sialimnyo anak lengayang sialing anak lengayang yo itulah merek toko inyo dapat ditolong kunci Inggris. O sarato to sekalian otonyo indah tanggung-tanggung pertuner baru di sampingnya pai. Oportuner barunya di sampingnya nak tanggung gagah badan lima wak di kampung gagah jo tiba di Jakarta bertambah elok bertambah putih dipandangi. Oh di sinan menangi badan depi bertambah gagah dah badan udah bertambah elok pada dulu patui lupa dah. Oh udah jo depi udah ba itu kato badan depi tuan. Oba itu kata badan depi ndak guna to etong lamu. O di sinan nyo ambil foto di mandi kanyo sangkuian gambar di dinding baru bakato badan depi o etek serato apa. O de foto ado tek dua buah cie ambil lah untuk etek nan cie depi bawa balik tek. Onan cie depi mate membawa balik. Ba itu katanya badan depi balik letek ke rumah mandi. Beko depi ke Padang iyo pulang letek depi ke rumah. Oh di sinan kalau kok dipandang barangke badan diri depi ke rumah mandi kandung inyo tuan. O karuma mande kandung inyo indak to bilang lamo bana sampailah depi tempe mandi satu tiba di tempe mandi. O di sinan kalau dipandang bakato ayah dengan mandi onde nak kandung depi naik itu apa nan depi bau kato sampai depi lah duduk. Tadi depi ya ke rumah etek ke rumah dia badan ayah iyo mande dari dalim kironyo rampos tiba pulau mantan sure jopiti pakiriman dari dalim kau untuk etek dengan apa. Oh ada bagambar ya dua buah nanti gambar mu ambil nanti kau untuk etek dalim lajaya di Jakarta. O dalim nyola jaya ya di Jakarta caliak de ayah foto kemana kanaya yo dalim bako depi ba itu kato badaninyo. O caliak ba fotonyo ya di laman toko yo di laman ya bengke inyo dalim kodolu yo pandai juo ma bengke santiang juo ma beanonda yo ya. O caliak de ayahnya merek ruko caliak lah ya merek oto sialim anak lengayang dapat ditolong kunci Inggris ya. O sialim anak rang kemana lengayang dapat ditolong kunci Inggris itu nyo merek ya ruko inyo itu mereknya to dalim toko ya bali ndak murah pertuner baru to dalim yo ya. O kato sampai mande manjawi onde dangan di depi anak mande.
Jan picayo lo lay bapoto yo toto rancak jan picayo lo lay bapoto di toko yo ruko gadang anta urang nampunyo ruko anta urang nampunyo toko konyo ambil sajo samantaro gambarnya sajo nyolataan itu Jakarta banyak bohong naik. Oh itu Jakarta maya banyak bohong ba itu kato badaninyo kini anak mande puku saja lah kuliah nak lama kuliah kekatamat ba itu kato badaninyo sabantalai piek kawi sudah jangan balalai jo jangan sialim depikang anak Oh jangan sialim mana depikana ba itu kato mande duo jo aya badaninyo nak tanggung paninyo ati depiko mande koyo cilako bana ba itu kato badanana oh nak guno to etong lamo nak paralu dibilang lamo nanari sari itu nandepi barangke ke kota Padang naik lauto dari Kang Ambang Tuan. Naik nyoto dari Kambang Indah to bilang lama bana sedang di jalan kita etong ndak lama bakal lamoan nala sampai ke kota Padang tiba ditampik rumah kosnyo ditampik rumah kosinyo yo ditampik lah bakuliah ba itu kalau lah kok depandang. Ondak guna to etong lamo tinggal depi sedang dalam pendidikan to japui mande badan alim duo jo bapak badaninyo yo sanang hati ndak tabadola nampak foto badan anak sureknyo lah babaco pulo pakiriman lala sampai lai duit jo anak awak ba itu kato olah badan lama Oba itu kata mande alim sanang hati ayah jomande oh tinggal ayah jomande nyoto japui alim ke Jakarta oh sadang di ruko dake bengke urang batambah rami juo dulu seorang alim karajo kini lah pakai anggota pulau anggota si alim kok dipandang bara urang anggota alim ado anggaran nampe urang Ampenyo anggota cik kadai balapan orang anggotanya ba itu kalau kok dipandang tumpaknya along jo siamo iyo nuk samang badan alim bertambah sayang ke badannya kalau ruko alim nampunyo lah dua buah ruko alim kalau otonyo lah punyo pulo isi kadai ndak nambah hutang
Oh isi toko indah bautang iyo ditampe nerdi londa ba itu kalau kok dipandang utang lalu nas di sialong tuan. Oh di sini orang lah banyaknya aja di sialimnya aja membongkar ondanya aja membongkarnya memasang lah pakai anggota pulau. Rancana badan diri alim ku ada anggota na dipercayai diambil ruko cik lain tapi ndak di daerah siko biar berjarak biar agak jauh. Nyo caliek di sialim nampaklah di daerah Bekasi nampaklah rukonyo nang kosong di sini rukonyo tanyo ruko tu ada 2 pintu nyo tanyo kanan punya ruko tamere ruko kadi jual di sini lah kadi tanyo arago cukui sure nyo lengkap nyo tuka sure ate namo alim nyo bali ruko duo lai pae. Onyo bali ruko 2 pintu lai ba itu kalau badan alimnya isi juoner di londa cukui bauli di dalamnya ada bareng ada piston ada ban ada baroda ba itu kalau dipandang atenya namo alat untuk roda 2 cukui di dalam toko kasadonyo cukui di ruko nan 2 pintunya pakai anak buah di sinan. Nangka percayaan badan alim adolo rumah tempat tinggal di bawah tempat nyomanyo ben monda di bawah tempat jualan onda di hati tempat tidur anggota ruko batingke. Onanyo bali pae. Ruko batingke nyo bali 2 pintu lai dek 8 isi ruko kesadonyo anggota lah nyo tinggal nonda nyo agi cik sorang di dalam ruko nan 2 pintu yo barampe cik pintu anggota badan alim berarti balapan kesadonyo ba itu hebat utang alim Tuhan. Oh baik itu hebatnya talim di sinan kalau kok dipandang ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo mana isi ruko panua kaduonyo si alim pulang tampe biaso. Pulang lalim nyoto baru sedang di hati oto juo. Uta alim kopak memang hebat badannya sangat lincah bana. Ba itu tak badan si alim nuk samang bertambah sayang tandonyo along ko sayang duo jua moy bini along. Ate namo modal untuk alim bara banyaknya dibantunya nak nambah tagu kana alim Mandak nambah tagu doakan da alim menandoan sayang along sosial menyo panggil Pak Alim ke rumahnya macam itu batigonyo di rumah.
Katonyo Cino Along seratonyo badan diri amoy nan bini dari sialong. Lo punya orang jangan malu, jangan takut, jangan sagan. Lo tinggal minta, tinggal pilih, tinggal ambil ba itu kato badaninyo. Coy itu kato pak badaninyo. Coy itu along kasihnya Tuhan. Maba itu lo amoy kadirinya. Coy itu sayang kasih alim. Tak boleh malu-malu takut janak kandung ragu-ragu. Manyo kawan sabantu itu aja wapan dari badan alim. Jadi bos jadi bu ba itu kato badaninyo. Di sini nalong kamangecek duo jo bini badaninyo nambah namo siupi amoy. Lo punya orang kok betul ngambil aku di sana, kok betul ngambil aku kawan. Jangan lo punya orang sagan-sagan, jangan lo punya orang takut-takut. Tinggal minta, tinggal pilih ba itu kato badan along duo jo amoy bininyo Di sinan kalau kau dipandang de ala cerita bantu itu naninyo badan si along yo sayang ke badaninyo yo labuyuang alim tadi. Maalun saja badan alim salasai mangecek badaninyo alim pandai lo baso Cino dedangan di bos along sawak kini mulai barangke. Baik karuko awak dulu baik kabengke dake anggota bosei. Maalun badannya pak dirinya tadi agak sajoinyo kok dipandang. Labarangke badan kabengke ndak lama dia teoto sampai kabengke badaninyo dake anggota bakara. Agak di badan alim tadi dek lama otak jo anggota senang kalim. Yo sayang bakek nuat samang ba itu kalau dipandang. Di manggota nak kasanang kok lah sudainya bakar ajo kok tibo jam serahat gor yang tibo makanan datang ba itu elok badan alim. Ode hari sari tua biari baganti hari. Jadi ada orang menjual tanah kosong nyobali tanah dialim kok lebar nak lebar wana. Kok panjang tak panjang bana lebar sebanyak ampe puluh panjang sebanyak nyawa 60 nyobali tanah dialim. Nyo ambil piti nyo ma di ATM nyo ambil piti di rekening nyo ba itu kalau kok dipandang nan tanah sudah dibayar sure nyo ala di ate notaris ate namo badan si alim nama balik tanah bantu itu
Yo lebarnya ada ampe puluh panjang sebanyak 60 piti dibayar konten sure-sure sudah sakang lima Sure-surenya sudah sekali dicari pulau tukang kemawa karajo kanyo buge rumah sekali mulainya kama bangun rumah. Rencana badan diri alim anggota biala tinggal di bengke kesadonyo naninyo biala laloknyo tuma di ate anjuang. Dek karano nyoruko duo tingke di bawah tampe bengke onda di ate lalu anggota. Awak dibuat lo rumah sendiri ba itu kato hati alim malah nyobuek pak rumah sekutiko nan tukang alala dapik biayanya sudah tentu kok gadang indak gadang bana kok kete indak kete bana. Bara lebar rumahnya buek, bara panjang rumahnya bangun lebar sebanyak 6 balik. Panjangnya sebanyak 20 ampe itu rumahnya nanyo bangun Setahun orang bakar ajo selesai rumah kasadonyo parabot rumah cukui pulo. Nyo agi gerbangnya sekutiko mulai ke masuk ke pakarangan rumah yo ke dalam rumah gadang. Di gerbang luar diagi nyo dake nyo paga ke masuk. Mereknya sekutiko, mereknya samo jorukonyo. Si alim mana lengah yang dapat ditolong kunci. Inggris Oh itulah merek rumahnya di gerbang luar talatanyo. Ndak tangguang gadang rumah lembantu istana depana. To bilang-bilang lama rumah ada baru ko ada rukonyo ada ape pintu isinya panu kasadonyo to baru ada locie ora kening piti banyak pulau ndak cie do rekening alim BRI ada bace ada BPD ada lo rekening nyo 8 rekening badan alim Olah rekening nyo badan alim indak nasekete isinya dalam ATM itu katonyo kok dipandang kok dicaliak dalam ATM badan alim cie ATM kok dibilang ndak ada donan 1M paling randanya 2M isi ATM apalagi ATM BCA itu paling banyak bana tuan. Oh itu paling banyak bana ndak guna to etong-etong lama tinggal alim di Jakarta awak nan sadang jaya bana
Oto japui badan si Depi Lasai Depi kuliah sudah lah jale lah sudah inyo sudah babalik ke korong kampung mencari tampe Ho guru honor mencari tampe nyo guru honor dek lah sampai ke tampe mande awak wisuda lah selesai osari jo 2 hari abi hari baganti hari abi hari baganti pakan lah sepakan 2 pakan lah sampai ke 3 bulan barulah honor badan Depi Oh barulah honor badan Depi di mako honor si Depiko honor inyo di SD Padang Laban di sinan badannya honor kok kini dake gadmai matang lapang kini kok dake tanggal lapang bola di sinan si Depi honor guru SD Oh Padang Laban awak nan sadang honor juho sadang honor di SD Padang Laban abi hari baganti hari abi hari baganti pakan adolah jodoh badan Depi lah mulai urang matanyo pak jatuh aslinyo pak kok dipandang aslinyo anak balai lasa di simpang tugu balai lasa di sinan badannya kini Osia konamo badaninyo banamo si buyong mambo si mambo jodoh si deng happy masih mambonyo jodoh badan Depi jo itu Depi ditunangankan lawat tunang badan dirinya minggu barisuk kok dili orang kamana ko ari barale laka datang mamaknya sekutiko yo mama badan si mambo cukui jo ayah sekalian Depi manurui kato mande tiba di hari Jumat besok Jumat lo cik lai baru orang ke mana ko ari kabarang ale Mama nak ko ari nyo kabar alik di sinan kalau kok dipandang lah dapet kabarnya mande pak badan inyo iyo lah mande badan alim duo jo bapak sekutiko manso si Depi lah kabar tunang kamana ko ari baralik bulan minggu barisu 2 minggu lagi orang kadatang mana ko ari kabarang ale Mama nako ari kabarale manangi mande jo bapa onde alime anak mande balik lalai nak kanagari si Depi nak lawat tunangan Madepi
piala nak dalam betunang 2 minggu lai orang kemana ko ari barale mande bana nak jadi bakonyo pulang lali mana mande ba itu kato mande ali mande jo bapa lama nangangi ma Mamande jo bapaknya alam menangi ba itu kalau kau dipandang indak gono to etong lamo tinggal ninyo di sinan tumpak di badan depi tadi nyolai tekan aja sialim tapi ba alam mengawan alamat indak dan tahu di Jakarta daerah Lawe ba acaronyo kamancari alamat indahnya tuliskan ba acaronyo cari yang alim yo tinggal ninyo di sinan sadang manako ari baru orang kakatibo 2 Jumat lai orang kadatang lah sapakan sesudah itu sapakan lai dan jika sampailah kadatang orang sabalai yo mande dari mambo yo ayah dari mambo sarato mama bagai sekalian kamana ko ari barale ba itu dalam paretongan di sinan kalau kok dipandang indak to bilang-bilang lamo tinggal sadang coy itu to japui alim kajaka harta Oto japui alim ke Jakarta O sadang ninyo di rumah juhon samang batama elo orang sayang kawake alim Omangko sayang orang kalim awak gagah mengecek lunak nak pandai bakasa-kasa nak tahu mempagaran mudo-mudo Salamonyo tinggal di daerah Jakarta lu nampak salah jo jangga orang di sinan sayang wah nama di malau orang kalim nak kasayang kekayaan sabantu itu awak indak bajiwa sombong rajin baimpak basidaka kok tiba pa orang ka Jumat tantuinyo sembayang Jumat konda ado imam di musaji tepat soinyo jadi imam ba itu hebat badan alim indah memantang cie juo mangkosagan orang kainyo satu-satunya anak muda kekayaan sabantu ikotaan agama rupo ikut Tuhan taat badannya apa agama ba itu kalau dipandang indah to bilang-bilang lamo Homa alun badan diri alim inyo mangecek kanggota nanadonan di dalam ruko mano kalian anggota ambo nanado di ruko nangko
Ho abean ruko elo jago la toko motinggan ambo anggaran 2 minggu mungkin lebih elo 2 minggu dia. Ho ambo kapai keluar kota kok kurang barang dalam toko mintalah kabake along dia. Oh menyawe anggota dalam toko kok meminta ke bos salong kami ndak berani do bang kato anggota sinan bakato badannya sekutiko yo labuyong alim tadi kok ndak berani yang minta ke bos salong ang telepon badan diri ambo beko ambo magi kawawa itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang senang hatinya si anggota di sinan kalau badan alim oh anggota lah dia gie kaba mansonyo kakak luar kota anggaran 2 minggu lebih tuan. Oh anggaran 2 minggu lebih itu kalau kau dipandang dak guna to etong lamo. Oh nanari sari itu inyoba baliklah ke rumahnya dibawa pakaian sado sampai masuk kabit lah elo kok piti ndak do kaba pikir lah lengkap ada di ATM. Oh tinggal mamie di rekening ba itu kalau kau dipandang cuy itu inyo buyang alim. Oh baban lah siap kesadonyo barangke dari Jakarta lah Padang nangkanyo tuju hati siapo nak kasusah lah mojo mandi. Oh ndak batamu pa Ola mojo mande nak batamu la barangke otonyo tadi. Oh indah di jalan di Palamo di siko kabar di pacape. Oh alala moto bajalan lati boto di panyobrangan. Ola naik kapal oto tadi nanalim la naik pulau indah di kapal di Palamo lah sejam jo 2 jam lah sampai ke 3 jam lah tiba lo kampe jam. Oh tiba waktu yo jangkonyo lah tiba kapal di Subarang Marape kapal kanggar nyoto nambahnya alatu. Urun mae Oto namanya ala turun oto alim la turun pulau bajalan oto tarui manarui ndak dibilang lamuana. Oh sadang bajalan oto tadi sadang jalan oto di pondong sadang jalan andel nyopor. Dari 1 opor ke 2 dari 2 lah PK 3 dari 3 lah PK ampe tibo di ampe tambah tanang dari ampe malompe 5 tambah di 5 tambah lasu apa tando lari nyolasu adang lari 80. Oh ado mancilok ke saratui ado cepi ado bili saratui 20 dari oto kasuo amper kilometer kajaba tonggak kilo laraba tonggak kawe nampak gambar tangkura nasi nyo kasih alwi buni babuni karekel jagung buni basi wala jalan gadang buni barabab labaku capi buni bagandang basarunai. Oh
buni bagandang wasarunai inyo bajalan oto tarwiju nak lamoto di bajalan anggaran kalau dilihat di sinan kalau kita pandang agaran ado hari kami masuk ke daerah kota Padang Tuan. Hari Kamis nyoa masuk ke Padang pagi-pagi anggaran pukul sampai subuh. Baik itu kalau dilihat oto marah ke pesisir maalun petuner ke bajalan nak tanggung kencang larinya sedang di jalan kita bilang hola tiba to di bumi lanyo daki si tumanyo sekelok jariang. Oh di malo badan nak kakurui dulu merantau kurang kepiang Tuan. Oh indah to bilang lama warna di sinan kalau dipandang nak lama to di jalan di mau to tibuan. Hoti boto di painan lape negari si painan nyodaki si buki kemah kelok biawa. O lape di kelok si biawa menurun ke sungai Nipah. Lape negari sungai Lipa menurun ke bukit Pulai. Latibo di Batang Kape tababang daerah sungai Pampan. O lape nagari sungai Pampan latibo to di tarata pae. O latibo to di tarata lape nagari si tarata la nampak kampung Lansano. Ola pena gari silansano ala latibo la de suranti nyo tampu si Padang tae ala nampak si kasih putih oto bajalan lambe Tuan. Oto bajalan nyo lambe bajalan lambe lai oto alim dah ado kancang lai merek nyo ado timba balik di kacu muko ado juo di merek sampiang ado juo di sampiang kida merek itu juo di sampiang suo itu juo di muko nyoco itu juo di balakang nyo apolai. Yo ala mere oto tadi si alim anak lengayang dapet ditolong pak kunci Inggris Oh dapet ditolong kunci Inggris ba itu kalau dipandang otonyo jalan sekutiko. Anggaran pak pukul sabale siang lanyo tampu daerah pasar kambang oto bajalan lame honyo baco dindiang nyo sadang lalu alanyo baco ramadinan duduk tak kajui orang membaco dindiang oto nyo baco merek sekutiko. Oh ala mere oto nangko si alim anak lengayang dapet ditolong kunci Inggris. Oh baru tekana di badan orang batu koma pajako anak kambang ado si alim nang karajo tampe pak utang dulu sedangkan pak utang lama ninggal 100 bininyo sekalian. Hoinyo sekolah STM Balai Lasa taman STM Balai Lasa ndak ado lai di nagari mungkin di rantau barasaki kawan. Oh mungkin di rantau nyawa barasaki ndak lama kita bilangkan sampai ke rumah badan mande telata oto di halaman rumah. Oh satu tataga oto di halaman rumah oto baru masa bantu itu baru di sinan kok dilihat. Oh balaka pintu balasuo satu tabuka pintu balasuo lah turun badan diri alim.
Oh mande nyo sadang di balakang, mande sadang di bilik dalam. Dua jo bapak sekutiko maimbau alim di labu rumah. Honyo baco assalamualaikum, satonyo baco assalamualaikum. Menjawe ayah jo mande alaikum salam, kato mande siatu di labu pintu. Ho keluar mandi dengan bapak, satu keluar mandi juaya. Nampak anaknya lama balik maratok mandi. Ho cali alim yo pae, honde alim anak mandi yo nak. Olai balik jo alim mandi nak. Olai tekana juo jo mande, tekana juo jo bapak babali alim na. Oh anak mande yo nai, ba itu kato badan mande Tuhan. Oh mencali mande menangi nyo bimbiang mande jo ayah, onde ayah sayang jo alim, onde mande manjo jo anak, jangan mande menangi jo. Oh jangan ayah marato pulo yo ya. Coba jo sayang leya badan alim, janji alim tetap betapati. Kok sempat alim merasaki alim japui. Oh ayah ke kampung ya, alim japui mande ke kampung, nak guna awak di nagari. Mamue malu dalam kampung ya. Oh mamue malu maya dalam kampung, gunonyo awak di nagari. Pada mamue atibo itu kato badan alim, menanga kato badan anak, onde nak kanduang alim nae. Oh untung laki nak alim balik, untung capek balik ke kampung. Dapet yang mencalik si depi batunangan, nyoka manako ari barale nae. Onyo kamana kona ari barale makarano mande bako kontanyo mande lai diundang mama, mande lai diundang kakak, lai awak orang kecilan tapi anak ke di bawah awak nang bansik dalam kampung yona. Oh mandang kato bantu itu lagala alim memandangi, onde mande sayang jo alim, ko itu mande jangan takwi mande. Hona biasa nyoba kok mencari nak pisang baru po pitiko, baru po barang bara banyak nyo alim lagi. Pokoknya mande pai cali mande. Oh pokoknya mande pai mencali ba itu kato badaninyo, mandanga kato rupo itu. Olah sana ngati badan mande, nam biasonyo nak kok diawak, kok awak punyo nak pisang kontan paling indaknyo tigo mayam barang babali. Oh Bali baru po barang emas sebanyak si tigo mayam, itu paling sakete nak biasonyo. Oh mandanga kato bupo itu tigo mayam, kato mande barang di Bali 10 mayam, alim balikan mae. O 10 mayam mande alim balikan barang ke inyo ke pasar, nyo cari ke pasar kambang, nyo cari barang emas 10 mayam ba itu bana di sialim barang lah sudah di Bali nyo.
Barisu inyo kamancali nak pisang iyo orang manako ari kabarale. Ba itu kalau kau dipandang. Oh di sinan kalau dilihat orang lah tahu kasadonyo bapak si Depi balun tahu nan Depi alun yo tahu lun jale di mandi Depi man sosialim pulang kayo. Tapi tumpa orang kaliliang la jale dirang kaliliang si alim la balik kayo pulang bapiti. Oh dari rantau Pak Oh indah to bilang lama wana tibo di hari barisuanyo. Oh nak lama kita bilangkan latibo calon marapulai latibo keluarga orang laki-laki. Oh karo mama de badan de pila tuduh mama timba abang alia. La duduk mama nak kalaki, la duduk mama nak padusi tinggal menunggu bako saja. Oh bakonyo alunyo datang baru bertanya ke bapak Depi ma bakonyo untuk si Depi mandang kata cuy itu. Oh menjawab Depi sekalian tunggu sabanta dulu apa namanya segala orang nan duduk mungkin ete ambo sedang di jalan tak mungkin ete nak tiba pai. Oma alun ninyo badan alim nyo pakai pakaian mahabali laki serawanyo nanelo laki la baju sekutiko laki baju kemeja lui laki serawa mahabali laki la sepatu kuli inyo malako da siri dado membayang loji di tangan bakilek cincin di jari. Ndak tabado gaga badan alim ba itu kalau kau dipandang onde mande dengan bana lakean baju nan alim balian 100 ayat sekalian iko kupia untuk ayah iko keruduang untuk mande. Nyolagaan mande elok-elok nan barang pariasan untuk mande cuy tujuh nyolakean mahampe ringgi di dado badoro kadang di langan bakilek cincin di jari bermain subang di talingo. Kalau nanaya badan alim cuy itu pulau nyolagaan mulai nyonai ate oto barangke karu mama dedek ngepi tuan. Oh barangke karumah aman dedepi di sinan kalau kau dipandang dak lama to di bajalan ala nampak rumah mandedepi setola nampak rumah mande. Tataga oto di halaman rumah seto tataga oto di halaman rumah tantu ado nam pandai tuli baco nyo baco mere oto tadi ola oto namba mere pertuner bana sekutiko maalun oto nyo nanelo oto maha bana nyo bawa la mere dindiang oto 100 kaco nandi mungko. Oh sialim anak lengayang dapat ditolong kunci Inggris tuan. Oh dapat ditolong kunci Inggris lah turun badan diri alim. Nam bapak ba itu pulau cukui jomande sekalian nyotarui ke labu rumah. Oh satu tiba di labu rumah nyobaco assalamualaikum menjawab orang sekutiko Waalaikumsalam ketonam banyak aiko bakonyo nala datang. Oh satu tasabui bakonyo tiba mencali ayah badan depi cukui jomande sekalian 100 depi sekutiko nampak eteknyo nala datang 100 alim. Oh anak ete yo pai lamo taman wang badan mama tuan.
Olah mau taman uang nyawa badan mama baik tu kalau dipandangi lah nyo suruh bako nyo duduk bako sekutik ko duduk lah mandi badan alim serato bapak sekalian alim lah duduk nyo di muko. Oh tumpak di badan depi tadi sadang bertanding jo nak pulai iyo jo calon badan inyo kamana ko ari barale. Di sinan mama timba balik mengecek mama timba balik to mulai boleh peretongan ba itu kato badan inyo. Oh baru bakato mande badan alim sabalun mulai etongan sabalun do ketongan kadibuek sabalun alek kaditako. Ambo magi hadiah kau untuk anak ambo dulu. Ambo magi hadiah untuk badan depi. Mana do anak-anak badan ambo nak pisang kontan badan ambo. Anak kakak di badan kami. Homandanga kato rupo itu nyo agi izin dina banyak. Nyo ambil sekutiko nyo kaluan barang nambah balik. Sebanyak 10 mayam tekajui orang. Oh mamandang iyo pak iyo la elok bana bako depi sinan nyo mande sakutiko. Oh maalun sawakat tu itu nyo lakean kaluang di mande tapasang kaluang di mari depi manangi depi. Oh dakete yo pai yonete sayang yo depi yo te. Oh te pangan te badan depi te. Oh dolu depi pai batanyo kato udah te nak pulang kini lah pulang udah depi kababunu depi te. Oh anak ete yo te ba itu kato badan depi tuan. Hona ninyo mande sialim da ado menjawe lai duduk lai nyo dake anak. Hona ninyo depi menangi jo mencali jo kasih alim dek nak nanti si depi baru nyo badan diri depi nyo kaja alim dake namanya mama nyo ado timba balik orang nyo sadang banyak bana. Honde dalim dah sayang depi lai sayang yo udah ka depi lai takkan ada. Oh udah yo depi udah ba itu kato badan inyo tuan. Oleh tekan aja udah jo lepi ba itu kato badan inyo jawapan badan alim nak tekan ba alo kato depi kon nak tekan udah jo depi ndak balik udah ke kampung do dia. Oh tapi ba bakaban depi nyo ala batunangan kamana ko ari babali ma ari barale tepaso sabah badan udah yo pi. Oh tapi udah nak dapet lama do depi di Jakarta takut lari dia kabarale hari barale udah pulang. Oh udah balik kini dia ke Jakarta usaha sadang barang takkan bana nak dapet lama do di nagari mande jo bapa udah bau dia. Oh mande jo bapa madie kau dah bawa ba itu kato badan inyo mandanga kato dari alim baru pai depi dake ayah duo jo mande badan inyo de ayah serato mande. Olai ibu mande kadepi mande. Olai sayang ayah kadepi oh ya. Oda alim kapai ya ke Jakarta etek kanyo bawa pak kanyo bawa nak kembali kampung lah tedo nak ke ibu ya jadi depi biarlah ya mati saja ya.
Depi biarlah dah mati saja kenapa gunanya hidup. Ba itu kata badaninyo di sinan kalau kau dipandang. Oh hendak to bilang-bilang lama maalun saja badaninyo. Oh mandanga kata coy itulah barang mamak dan sabala lah berang mamak sekalian. Oh satu berang mamak sabala menjawe depi sekutiko danga de apa nan punyo kamanakan. Oh danga di mamak na laki-laki kok kaberang lo ambo mangece indak tunangan ndak baranti ndak barale indak mola tuan. Oh indak barale indak mola di sinan kalau kau dipandang indak to etong lamo-lamo maalun sinyo sekutiko di sinan berang mama na laki-laki kolo nang kang ambil yuang calon bini kenapa bini bantu iko na lain banyak yuang Olakatukanyo kok jadi juang jo si depi karajo hendak muabehan kami babalik nak nyolai. Mandanga katoco itulah balik mama na laki-laki orang mantan kawana ko ari. Deklah balik orang na banyak putui si depi batunangan no tuanai. Oh dek namanya ala balik tinggal mama dari depi. Ala kato badan depi dia lampai orang namanya biar nak jadi batunangan muda si depi ya. Oh la babang lihat dangakan mana ledi ayah pado kepasa balik kain. Elok di ladang ya menanam lado. Pado balaki depi jona lain elok depi balik kabang aku ya. Oh elok depi ya balik kabako menanga kato dari anak dak taluk mengecek ayah jo mandi nan mama nan banyak ba itu pulo. Jadi kini ba hari depi dan kelok jadi yo alim yo kajodoh ko dak dapet dia ali ko ba itu sekali kato mama. Lejale di mama dengan banyak 100 etik sekalian cukui juangku nambandanga cukui jo mande dengan ayah. Dari ketek ya kami bakawan. Dari ketek wan kami lah badu SD badu SMP badu ba itu kato badannya depi. Lagadang sabantu iko kalape lo bako kana lain depi ndak rela sakete juanei. Madepi nak rela dawan seketik juo mandanga kato rupo itu baru ditanya badan alim jadi ba ada yang lim lai suko katonyo orang nambanya baru menjawab badan alim ko ambo sebagai bako diambo kato nak kaputui tanyo ka mama badan ambo cukui jo mande dengan ayah apa
Macukui jo mande dengan ayah di sinan kalau dipandang kato sampai dari sialim menjawi mama sialim. Mulai kapado hari kini ambo ndak pandai bercerita banyak, ndak pandai mengecek lamo. Japui patigo anter sekalian nikah ni nyona badu ba itu kato mama. Lanyo nikan nyo sekutiko la dinikan anak sawakatu itu seto dinikan anak nambah dua. Ijab jatuh kabua bajawet selesai kabua bajawet selamat pengantin baru mua panjang rezeki murah penyakit jauhan Allah. Oco awu jo tabiang lah kalian kaduonyo aman jo lah berumah tanggo janado bagadu janado batangka-tangka sayo sekato lah kaduonyo mai. Oh dibaca doanya sekutiko selesai dikabik jo doa seorang malin tentu nak banyak balik pulang lagu ndak di pasar kambang. Malah tahu orang kesadonyo itulah jana awak puak-puak jo kok nambah ansik besok berbalik kayu itu jadinya nambah tamu. Ba itu kata orang nambahnya nanari sari tu hari bertambah petang jua petang berjawit dengan sanjo bakato badan diri alim. Onde depi ya di udah sarato mama jo mintu awak pulang dulu ke rumah mandi antan mandi jo bapak. Mendanga kato rupo itu menjawik depi sekalian depi ndak namu tinggal seorang dai. Depi ndak namu doda tinggal seorang depi pailo tampe etek pai depi kemauda. Depi nak janda ditinggal mandanga katoco itu la samo barangke nyoate oto la naik kate oto yo ambil nane di ler yang koto diambil anak randi sangku katana jatuh sularonyo dek la nikanyo nak pisang jonduk bako sainggo yeko kabado luna lain la katibo pu.